Yağmur kazandı. Yağmur kazandı. 8-7. Hakan orada yaptığı zaman ona göre yönlendiriyor. Yapıyor. O da ben kendim söylüyorum. Adem hadi Adem. Haydi Adem hadi. Yağmur helal olsun. Çok iyi. Çok önemli sayılır yani. Oyunda kaldı. Yeni tuttu. Bir sayı daha var. Oynamadı. Hadi. Haydi mi? Hı yaptın mı? Duydun mu? Evet duydum abi. Tamam. Hı yaptıysa tamam. Oradan Değiştiğini nereden anladın? ha? Sürünce ya. Ya Hakan bu abi. Aynen bak ne yaptı biliyor musun? Birden değiştirdi yönünü, arkana geçti seni. Öve yaptı. Muhtemelen o ona demiştir ki ben sana öve yaptım o zaman şu taraftan gel falan demiştir. Tabii yapmış mı yapmamış mı bilmiyorum da öyle cinlikleri var. Bilmiyorum ben sadece tuttuğum şeyi söylüyorum. Yani gözüm kapalı. Devam ediyorlar. Ne taktikleri vermediğine bakmayın. Baksın ya bir şey yok ki tertemiz. Bir şey yok. Şöyle bir durum oluyor. Şimdi gelip Ümit abi bana demiş, hayır ama şimdi Ümit abi gelip bana demiş olsa ki Merve sağa geçmen gerektiği zaman öyle yaptığın zaman değiştir. Tabii canım ya da şöyle yapsam doğru. Şunu yapsam bile yeter. Evet, ünlü takımından itirazı oldu. Hakan'ın taktik verdiğini iddia etti ünlüler. Öksürerek. Kamera kayıtlarına baktık. Hakan öksürerek taktik vermiş. Galibiyet ünlülerin. Hakan oyundan ihraç. Oyunda oynamayacaksın. Bu oyunda oynamıyorsun. Ünlüler 9, gönüller 6. Ne yapmış peki abi? Öksürüyorsun taktik. Ne yapmış peki? Bir şey yapmış mı ya? Sen öksürünce saldırmış.